Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Наркотикъёсын герӟаськем кык но ӝыны сюрслэсь ятыр йыружъёс пусъемын мийым шаерамы. Валля арын сярысь со ог 13 процентлы ӧжытгес. Та но мукет лыдпусъёсты шараяз туннэ Россиысь Госнаркоконтрольлэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн коллегиез. Кенешонэ пыриськизы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв но Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Умой пала воштӥськонъёс вань, но буйгатскыны уг луы. Наркотикъёсын герӟаськем йыружъёслэн лыдзыя Элькунмы Приволжск федерал округын азьмынӥсь улосъёс пӧлын. Мукет ласянь, со возьматыны быгатэ шаерысьтымы эрикрадэз утисьёслэсь пайдалыко ужамзэс. Ар ӵоже 163 килограмм мында усыкмытӥсь суретъёс вузкаронысь таламын вал. Нош тросгесэз наркотикъёс кат тӥян рыноке ӧз ик сюре. Кутылӥм 46 адямиосты, кудъёсыз ке вузкарын туртто вал наркотикъёсты в особо крупном размере нимаське. Со оптовый продажа, оптовый вузкарон, куке соос не одӥг-кык, шуом, адямилы вузкаро вал, а именно бадӟым партиен татчы ваем наркотикез вузкарын туртто вал. Со тырмысал ог 1000, 2000 адямилы. Нырысетӥ тулыспалысен Элькунысь наркодиспансерын быдэ вуэмъёс понна ёзэт ужаны кутскоз. Эмъяськон пыр потэмъёс отын реабилитация ортчыны быгатозы. Туннэ сое усьтонэ вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Стационар 25 адямилы чакламын. Наркотикъёсын эшъяськонын отын наркологъёс сяна ужалозы психотерапевтъёс, психологъёс, мерлыко ужъя ӧнерчиос. Ёзэтэз лэсьтонлы федерал но элькун бюджетъёсысь ньыль но ӝыны миллион манет коньдон кутэмын. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, наркоманиен герӟаськем югдур быдэс Россиын, озьы ик шаерамы лэчыт возиське. Соин ик таӵе ёзэтлэн кулэлыкез бадӟым. Нам очень важно сейчас сделать всё для того, чтобы вот наркозависимых было в республике как можно меньше. Это вполне здоровые люди, которые ушли из общества и нашли себе лучше. Вот, по крайней мере, мы-то понимаем, что это худший вариант. 20 сюрслэсь трос адями берло арня ӵоже вазиськиз эмчиос доры кынмам висёнъёсын. Отысь 70 процент палаез нылпиос. Кылем арня пумын 11 классъёс но нылпи садъёсысь 20 группаос карантинэ ворсамын вал. Кынмам висёнъёсъя эпидемигос шорлыдын 25 процентлы ортчемын ни. Со сярысь туннэ ивортӥзы Элькунысь тазалыкез утёнъя министерствоын. Но азьпалан эшшо секытгес луоз. Тулыспал кутсконын висисьёслэн лыдзы йылоз, чаклало эмчиос. H1N1 вирусэн черламъёс туннэ 44 кузя. Со лаборатори эскеронъёсын оскытэмын. Пусъемын одӥг адями бырон учыр. Кизнерын улонысь кошкиз 47 аресъем воргорон. Висён шуак кутске. Нырысь ик температура 39–40 градусозь ӝутске. Быгытъёс вӧсь луо. Собере ныр ӵоктаське, ньылонын бичатэ, кызон потэ. Пиналъёслэн со сяна сюлэмзы шуг луэ, оскон но кӧт виян луыны быгато. Висёнлэсь утиськон понна нырез но ымез маскаен ӵоктаны, киосты ӵемгес миськылыны кулэ, шуо эмчиос. «Доступная среда» кун программа азьланьтӥське. Солэсь улонэ пыӵамзэ кылем арын шӧдӥзы Дэри ёросысь Пычанка гуртысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя центрын шутэтскись арлыдоос но. Выльдӥськиз мисьтӥськон сэрегзы. Коляскаен ветлӥсь сӧсыръёс понна пырон-потон луонлыкъёс кылдӥзы. Программа улсын воштӥськонъёс таяз арын но чакламын. Владимир Романов эктыны но кырӟаны но кепыра ке но, ӵош улӥсь эшъёсыз шулдыръяськыку бордазы кариське. Мерлыко юрттэт сётонъя центр 15 интылы чакламын. Арлыдоос экто, кырӟало, ӝӧк выл шудонъёсын вожвылъясько. Берпуметӥ шутэтскон нуналазы тужгес но трос тау карон кылъёс мерлыко ужасьёслы. Соос татын 10 пала. Ужасьёс татын интыязы лыктыса, асьсэсыз ужъёссэ яратыса ужало. И соин ик ми тани татын шумпотыса лыктӥськомы татчы, да ещё азьлапалаз но, уже кудъёсыз тодо, ку вуозы татчы шуыса. Туэ мерлыко юрттэт сётонъя центрын сӧсыръёсты но витё ини. Кылем арын мерлыко ужъюрт «Доступная среда» кун программае пыриськиз. Солы луыса, коляскаен ветлӥсь сӧсыръёслы пырыны-потыны луонлык кылдытӥзы. Милям вал колясочникъёсмы, соос ортчытӥзы аслэсьтыз мероприятизы, туж умой вал. Соос туж шумпотӥзы, что вот заездмы вань шуыса, да, пырон интымы, что вот коляскаосын соос быгато пырыны и это, тау каризы. Ми соослы площадка сётӥм шуыса, сыӵе мероприятие ортчытыны. Озьы ик синмынызы курадӟись пересьёс понна нимысьтыз шрифтэн табличкаос ышылэмын. Табере ляб адӟисьёс юрттӥськытэк кулэлы интыез шедьтыны быгатозы. Умой пала воштӥськиз мисьтаськон сэрег но. Выль пуктэм оборудование чакламын нимысьтыз сӧсыръёслы. Кулэ ведь пересьёс, в основном татчы лыктозы пересьёс, мӧйыос, колясочникъёс но тани, районын но вань, республикаын но вань, котькинлы татчы ветлыны можно уже. Соин туж умой лэсьтэмын. Сӧсыръёслэсь луонлыкъёссэс паськытатон понна ляб адӟисьёслы но кылӥсьтэмъёслы чаклам дорожной картаос кылдытон бордын тыршо али ёросысь котькуд муниципал кылдытэтын. Вот этот год, 16-й год, мы уже себе запланировали приобретение индукционной петли, чтобы у нас глухие могли здесь находиться и общаться. И реконструкция ещё душевых кабин. Головной офис, который находится на Гольянской, мы в него переехали тоже буквально в июле 15-го года. На него мы разработали также дорожную карту. И вот уже есть сметы у нас. Сейчас мы будем отправлять документы в министерство. Программа улсын туннэ нуналлы сӧсыръёслы чаклам выльдӥськонъёс пыӵамын Дэри ёросысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя валтӥсь управленияз но. Озьы ик коляскаен ветлӥсь сӧсыръёс понна нимысьтыз лифт пуктэмын ёросысь МФЦ-ын. Светлана Конникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын йӧскалык политикая азьвыл министрез Владимир Завалинэз буре вайыса шахматэн шудонъя турнир ортчиз. Устолыксэс мертазы элькунысь йӧскалык огазеяськонъёслэн командаоссы. Владимир Завалинэз буре ваён турнир Ижкарын кыкетӥзэ ортчиз ни. Сое радъяны кичӧлтонэн потӥз элькунысь армянъёслэн огазеяськонзы. Ӵектонлы огкылысь кадь дурбасьтӥзы вань йӧскалык огазеяськонъёс. Та ужрад пыр элькунамы улӥсь пӧртэм выжы калыкъёс Владимир Николаевичез гажамзэс но тодазы воземзэс возьмато. Основная наша цель то, чтобы мы вспомнили ещё раз Владимира Николаевича. Мы никогда не забудем, потому что он для каждого народа был сыном этого народа. Туэ ӵошатсконэ 16 огазеяськонъёс пыриськизы, тужгес но пичиезлы спортсменкалы 8 арес гинэ ай. Турнир швейцар амалъя мынӥз, соя ӵошатсконъёсы пыриськись котькуд адями сизьым партиос шудӥз. Тулкымъяськон, аслад командаед понна сюлмаськон но соин артэ эшъяськон кузёяськизы турнир ортчон залын. Ми, шахматистъёс, асьме дуннеямы гинэ ум улӥське, ми бадӟым странаын улӥськом, кытын пӧртэм-пӧртэм калыкъёс. Вот сое шӧдон, со сярысь малпаськон кыӵе ке но аспӧртэмлыко кужым сётэ. Но ӵошатскон со ӵошатскон, отын котьку но луэ вормисез. Таяз радэ нырысетӥ интые потӥз егит бигеръёслэн «Иман» огазеяськонзы, кыкетӥ интыын бигеръёслэн йӧскалык культурая автономизы, куинетӥ белорусъёслэн «Батьковщина» огазеяськонзы. Вуоноез турнир луоз ини ар ортчыса, Владимир Завалинлэн вордскем нуналэз котырын ик. Юргис Алексеев, Фанзиля Салихова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь устолыко тыршись журналистъёсты но гожъясьёсты пусйизы та нуналъёсы Ижкарын. Пӧртэм премиослэсь лауреатъёссэс сӥлы каризы Россиысь печатьлэн нуналэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадын. Азьланяз но удмурт калыкез мед быгатоды данъяны, дунъяны, гожъяны со сярысь. Эрик Батуевлэн премиеныз пусъемын «Кизили» журналлэн валтӥсь редакторез Ульфат Бадретдинов. Со сяна та премиез басьтӥз на Ува ёросысь шаерчи Евгений Эшбаев. Ужрадын озьы ик сӥлы каризы литературая конкурсын вормисе потэмъёсты. Кема аръёс ӵоже журналистика удысын тыршыса ужасьёсты. Удмуртия понна кылем арлэн валтӥсь тодметэз луиз уен-нуналэн ужась «Удмуртия» телеканал. Связано всё-таки с коллективом телерадиокомпании «Моя Удмуртия», который героически работал в этом году. И мне хотелось бы сказать, ну, действительно, это был прорыв года. Мы встали в 24 часа вещания. У нас новый телеканал, который называется «Удмуртия». Туннэ Ижкарлэн музеяз «Модая тол нуналъёс. Арлэн кутюрьеез. Ижкар» нимо фестиваль улсын шаерысьтымы тодмо реставраторен Татьяна Москвинаен пумиськон ортчоз. Кибашлы удмурт калык дӥськутлэн аспӧртэмлыкъёсыз сярысь вералоз. Татьяна Москвинаез шаерамы тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Удмурт дӥськутэн адӟытонъёс, пӧртэм пумо элькун но Россия фестивальёс, конкурсъёс. Удмурт йӧскалык дӥськут бордын ужамез котькытын вылӥ дунъет басьтылӥз. Ӧнерчи верамъя, удмурт дӥськут 300 ар воштӥськемын ӧвӧл. Дэремез вуроно, кылдытонэ выльзэ пыртонлэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Угось дэремлэн котькуд люкетэз мур малпаса кылдытэмын. Со мугор чеберлыкез, кин луэмдэ возьматэ, тазалыкез утe. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.